Они его у «Фламинго» поймали. Вневедомственнӧй охраналӧн пультӧ воис сигнал: Ленин уличын ӧти лавкаын кутісны гусясьысьӧс. Росгвардиялӧн экипаж пыр жӧ мӧдӧдчис индӧм адресӧ. Прибыв на место, на улице. Кор воим лавкаӧ, аддзим, кыдз уджалысьяс кутӧны мужичӧйӧс. Сійӧ гусялӧма шоколад 3000 шайт дон. Кӧсйӧма пышйыны, но эз удит. Вузасьысьяс казялӧмаӧсь шышӧс. А казялісны ставсӧ видеокамера пыр. Гусясьысь пырис лавкаӧ, заводитіс сӧвтны зепъясӧ шоколад. Касса дорті мунігӧн весиг эз сувтлы, но уджалысьяс сійӧс кутісны. Вӧзйисны мужичӧйлы вештысьны 58 шоколад плиткаысь, но сійӧ эз кывзысь, шыбитіс ставсӧ джоджӧ и видліс пышйыны, но эз артмы. Я ничего не украл, старшой. Всё, всё отдам. Чё сейчас меня куда повезут, куда? Отдел, конечно. И что отдел? Будем разбираться. Вӧлӧмкӧ, мужичӧй абу нин ӧтчыд пукавлӧма дзескыдінын. Бӧръя кадӧ олӧма Воргашор посёлокын. А зачем наручники, старшой? Если будете себя нормально вести, мы их снимем. Хорошо? Хорошо. Я неплохо себя и не вёл изначально. Да не переживайте, всё зависит от вас. Старшой, а можно покурить? Не-не-не, сиди. Не, сигарету дай. Приедем в дежурку, там покурим. Есть сигарета? Нет, сиди. А у тебя есть, старшой? Нет. Чё украл? Да, пытался шоколад взять, и я всё вернул туда. Ничего не украл. Мужичӧй висьтасис, мый тӧдӧмын муніс гусясьны. Эз пов весиг, мый кутасны. Но кор пысалісны наручникъяс, век жӧ повзис, мый бара на ковмас кывкутны. Ӧд выль уголовнӧй делӧ подулын сійӧс вермасны йӧртны кӧрт сутуга сайӧ 7 во кежлӧ.